Obat batuk darah tradisional di rumah kita manjur. Apa saja perubahan gaya hidup atau pengobatan rumahan yang dapat dilakukan untuk mengatasi batuk darah? Berikut adalah gaya hidup dan pengobatan rumahan yang dapat membantu Anda mengatasi batuk darah. Yang pertama, berhenti merokok. Yang kedua, menghindari iritasi dan alergi yang membuat Anda batuk. Yang ketiga, memiliki pola makan yang sehat. Dan yang keempat, mengikuti perawatan kesehatan untuk mengatasi kondisi yang menyebabkan batuk darah. Batuk yang disertai darah sebaiknya tidaklah Anda remehkan, karena batuk darah dapat juga dianggap sebagai gejala dari sejumlah kondisi gangguan kesehatan. Bila batuk berdarah terjadi pada seseorang dengan riwayat kesehatan buruk, terutama dialami oleh perokok, potensi jenis batuk satu ini sebetulnya bisa menandakan penyakit serius. Batuk berdarah juga sebetulnya dapat menyerang seseorang yang masih muda dengan riwayat kesehatan baik, yang mengartikan bahwa ada penyakit serius di dalam tubuhnya. Sebaiknya Anda konsultasikan saja ke kami, CV Denatur Indonesia, melayani keluhan batuk darah dengan cara herbal, sehingga lebih aman tanpa efek samping. Hubungi customer service kami melalui HP, SMS atau WhatsApp ke nomor Telkomsel 0813 2662 7499, Indosat 0857 2653 1027, atau ke XL 0838 4220 7639.